Dzień dobry Państwu. Otwieram posiedzenie Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznym. Przepraszam Państwa za lekkie spóźnienie, ale spowodowane było tym, że przy tak poważnej nawale, że tak powiem, kolorów żółto-niebieskich, które też mi są bliskie bardzo, Straż Marszałkowska miała poważne problemy, jak uporać się, aby tak szybko przepuścić zacne grono, które serdecznie witam. Dziękuję bardzo i chyba Pan był jako drugi. Zapraszam, dobrze. Peter Langer ze Śląskiej Ferajny. Powiem tak, Ślązocy, którzy w spisie powszechnym szrajbli, że są nacji śląskiej, narodowości śląskiej, to jest 850 tauzenów. Ponad 500 tauzenów szrajbło, że ich gotką jest język śląski. Tak naprawdę są rozczarowani tym wszystkim, co dzisiaj się dzieje. Tak naprawdę zwykli obywatele, zwykłe Ślązocy do końca nie rozumieją takich rzeczy jak te komisje, to co tutaj się robi, może i w dobrym richtungu dla nas, bo nie widać efektów. Ślązok, kiedy jedzie na Kaszuby, widzi miejscowości, które są szlajbnięte po polsku i kaszubsku i bardzo fajnie, i to jest wielkozoca dla państwa polskiego, że takie coś jest dbane. Zaś patrzy go a po jakiemu u nas na Śląsku tego nie ma. Jedzie do Opola, do swojej familii i widzi, że jest szlajbnięty po polską miejscowość i po niemiecku. I zaś patrzy go praktycznie jest tak, że w doma, a zaś tu nie ma tego moja akcentu śląskiego, żeby było szlajbnięte po śląsku. I tak naprawdę te Ślązoki my nie tajlujemy, my nie są gejgiem przeciwko Polakom. Ja powiem tak, Ślązoki Godajem to jest naprawdę zacny nacją, bo ja uważam to jako nacją, bo my nigdy nie byli nacją do walki, do chai, do zwady. U nas zawsze przyjeżdżały roztomaite nacje, roztomaite ludzie i my wszystkich witali hercem. Ale tak naprawdę my są u siebie w domach, w naszym hajmacie, ale my nie mamy żadnego poczucia. U nas na Śląsku nie ma szlajbniętej miejscowości po śląsku. Nie ma opisów po śląsku. Czasami robi to marketing jakiś, bo nie wiem, bo chce więcej sprzedać, nie wiem, czegoś apelsinów albo czekoladów i napisze czekolada. Ale tak naprawdę my Ślązoki, zwykłe ludzie, którzy nie obserwują tych wszystkich procesów, co nawet my tu z tej przyjeżdżamy, chcą widzieć efekty. Chcą poczuć, że są u siebie w domach. Chcemy mieć zoca, że ktoś, władza polska, on jako obywatel polski, Ślązok, miał takie same prawo jak Kaszub, jak mniejszość niemiecką w Opolu czy w innej tajli Polski. Tak naprawdę my nie poczuwamy się, że ktoś nas chroni, że ktoś ma też do nas zoca. Ślązoki naprawdę chcą poczuć tego, że ktoś dba o nas. I teraz wyobraźcie się, że na przykład jakby my się szrajbli, ta narodowość śląska, jakby my się szrajbli, że my są na narodowości niemieckiej, to możemy być Niemcami. Możemy się szrajbnąć, że my są Czechami. Ale jak my już szrajbniemy, że my są Ślązokami, to coś już jest źle. Po jakiemu Ślązok nie może mieć tego poczucia? My nie chcemy tajlować. My właśnie czekamy na dobre gesty władzy polskiej, bo to, co my domagamy się, to naprawdę obojętnie jaki Rechwaltung, obojętnie jaki Amt, obojętnie jaki Sejm i człowiek nam zabroni tego, to nam tego nie weźmiecie. I my zowizo będziemy tego untersztycować, że my są narodowością śląską. To naprawdę jest dobre dla władz, którzy dzisiaj rządzą, czy dla politykerów wykorzystać to i pokazać dobry richtung w nasza zajta, bo tym samym sprzyjacie się i nie ma tej granicy, bo te wszystkie ruchy, które robi się dzisiaj, nieuznawanie narodowości śląskiej, ściepywania z rechwaltungu z jednego do drugiego, godanymi różnymi opiniami, tych opinii przecież tak naprawdę władza polska ma władza i może szlajbnąć i powiedzieć wszystko. My czekamy na gesty. My chcemy naprawdę ślepiami łoboczyć, że my są szanowani przez władzę polską, że my nie są drugą, trzecią kategorią. Naprawdę tu się przyjeżdża, godo się fajnie, grzecznie, raportami, ale posłuchajcie, co gadają Ślązoki za waszymi plecami, to znaczy w sensie za waszymi plecami, oni też są obywatelami polskimi, ale jak oni szpukują na władzę, na to wszystko, co jest. Ja widzisz, Ślązoka zaś mają w życiu. Obojętnie kto tu był, obojętnie kto tu rechtował, zawsze nas mają za nic. Po jakiemu? Czy dla rządzących
wierzących nie jest lepiej pokazać taki richtung, dać im coś, a wy od 90 roku, jako władza polska, co nam Ślązokom dali? Języka nam nie dali, z języka regionalnego nie dali, narodowości śląskiej nie uznali. I tak naprawdę my nie mamy nic. I ten Ślązok naprawdę dzięki tego, co się dzieje, odwraca się od władz polskich. I to, co wy robicie, naprawdę nie, że my są przeciwko wam. Wy wszystko robicie to, żeby my byli przeciwko wam. I zacytuję to słowo i naprawdę weźcie się roztomajty poliketery, to my mamy zoca do was, ale miejcie zoca do nas. Dziękuję. Dziękuję bardzo. I chciałam jeszcze dodać, panie Langer, że na Śląsku w urzędach miasta, samorządy na własną rękę podejmują uchwały i wywieszają tabliczki tu się godo po śląsku. Także petenci... Tu się godo po śląsku, ale była pani w takim antrze, fakt, że w Mysłowicach jest dolmeczer, ale większość antrach nie pora, jak ją zaczyna godać, to ona nie wie, co ja godą, nie? Godo mi, wie pan co, ale pan godo po niemiecku, ja godo mi, ich kann auch Deutsch. I ja wiem, jaki jest Unterschied pomiędzy śląskim a niemieckim. To znaczy akty prawne się tworzy po śląsku, druga to po prostu gmina Radzionków. Chyba pan Langer się zgłaszał tam, tak? A pani? Bardzo proszę, tak. Mirela Dądek, Stowarzyszenie Śląska Ferajna z Mysłowic. Pan dyrektor z Ministerstwa Kultury mówił tutaj właśnie o promowaniu kultury ludowej. Mówił również o takich instytucjach, jakie działają na terenie naszego regionu, czyli Muzeum Śląskie, ale tak naprawdę my musimy rozpocząć pracę od podstaw, ponieważ nasze stowarzyszenie organizuje bardzo często wykłady dla młodzieży. Mamy również spotkania z mieszkańcami naszego regionu i okazuje się, że wiedza Ślązaków na temat naszej historii jest naprawdę żenująca. Także trzeba coś zrobić właśnie w tym aspekcie, żeby młodzież, dzieci dowiadywały się czegoś o historii Śląska. Dziękuję bardzo i ostatni w dyskusji pan Langer, proszę bardzo. Peter Langer. Tak, może by zrobić coś takiego, jak Ministerstwo Oświaty by zrobiło takie badania w szulach, w szkołach na Śląsku. Wiele by było zainteresowanych, no wiadomo, przez rodziców, i oni by byli zainteresowani edukacją, a Eli Bajtle powinni się uczyć edukacji śląskiej, wiadomo, geschichty całej tego, tak samo do języka śląskiego. I tu by było najlepsza odpowiedź, bo przez ministerstwo najbardziej by mogło zrobić oświata, bo byłoby to nie musi być to przymusowe, może być to dobrowolne, ale by dało wszystkim jakieś spojrzenie na to. Wiele rodziców tak naprawdę byłoby zainteresowanych, żeby te bajtle uczyły się tej gotki i tej edukacji i tak wszystkim by nam naprawdę dużo to dało do odpowiedzi. Dziękuję bardzo. Myślę, że przedstawiciel Ministerstwa Edukacji weźmie ten wniosek pod uwagę, że dobrze by było takie rozeznanie zrobić.